Perezida Kagame yongeye kugirira icyizere Dr EDUARD NGIRENTE amugira Minisitiri w'Intebe wa Guverinoma nshya. Ni itangazo ryaturutse mu biro by'umukuru w'igihugu village Urugwiro ku mugoroba wo kuri uyu wa kabiri tariki ya 13 Kanama, ryasomye kuri radio na televiziyo by'igihugu RBA. Muri aka kanya reka tubagezeho itangazo riturutse muri Presidence ya Repubulika. Ashingiye ku biteganywa n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda, cyane cyane mu ngingo yaryo 116, none kwa 13 Kanama 2024, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyizeho Minisitiri w'Intebe Dr EDUARD NGIRENTE. Dr NGIRENTE agizwe Minisitiri w'Intebe nyuma y'iminsi 2 gusa. Kagame yarahiriye indi manda nyuma yo gutsinda amatora y'umukuru w'igihugu yabaye tariki 14 na 15 Nyakanga muri 2024. Yari asanzwe ari Minisitiri w'Intebe guhera tariki ya 30 Kanama muri 2017. Dr NGIRENTE ashimirwa ko muri Guverinoma y'icyo gihe hashyizwe imbere kubazwa inshingano bidasanzwe ku bagize Guverinoma, ndetse abitwaye nabi bagahita bakurwa mu myanya kandi bikamenyeshwa abaturage. Guverinoma ya Dr NGIRENTE yatangiranye ministeri 20 ariko yashojwe igizwe na ministeri 21. Ministeri 2 zakuweho hashyirwaho indi ministeri 1, iyindi yongera kugarurwaho. Hakuweho ministeri y'ubutaka n'amashyamba na ministeri y'ishoramari rya leta. Hashingwa ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu, ndetse hagarurwaho ministeri y'umutekano. Abaministeri batangiranye na Guverinoma muri 2017 abasojanyijwe nayo ni 3 gusa, barimo na Minisitiri w'Intebe Dr NGIRENTE. Uyu Dr NGIRENTE EDUARD yavukiye ahitwa Mbirima na Matovu mu kagari ka Mbirima mu murenge wa Coko, aha ni mu karere ka Gakenke mu ntara y'Amajyaruguru. Avuka mu mwaka w'1973. Amashuri abanza yize mu ishuri ribanza rya Rwahi, ayisumbuye yakomereza muri Groupe Scolaire de Salle ahahoze ari muri Byumba, ubu ni muri Gicumbi. Dr NGIRENTE yize ubukungu muri Kaminuza y'u Rwanda. Ni umwe mu babaye abanyeshuri bayo ba mbere nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Arangije amasomo yakomeje gukora muri agronomy mu yahoze ari Kaminuza nkuru y'u Rwanda i Butare, aho yanigishaga. Icyo gihe yari umukozi wa kaminuza mu mushinga wari ushinzwe ibijyanye no kugenzura izamuka ry'ibiciro ku masoko. Afite impamyabumenyi mu cyiciro cya 3 cya kaminuza mu ibaruramibare n'ibijyanye n'imari yakuye muri Université Catholique de Lviv mu Bubiligi. Yabaye umuyobozi w'igenamigambi muri Minisiteri y'Imari n'Ingenamigambi mbere yuko agirwa umujyanama mu by'ubukungu muri Minecofin. Maze inama y'abaministeri yateranye kuri tariki ya 30 Werurwe 2011 muri village Urugwiro, iyobowe na Nyakubahwa Perezida Paul Kagame, imwemerera guhagarika akazi mu gihe kitazwi. Dr NGIRENTE muri 2014 yabaye umujyanama n'umuyobozi mukuru wa banki y'isi Washington muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Muri 2016 yabaye umujyanama mukuru mu by'ubukungu mu buyobozi bukuru bwa banki y'isi, ahagarariye ibihugu 22 byose harimo n'u Rwanda. Iyi nkuru y'uko bamugize minisitiri ikimara kujya ahagaragara, abanyarwanda benshi bayakiriye ahabona. Nko ku rubuga rwa Twitter, abanyarwanda bavuze ngo NGIRENTE ni ubumara, yarabikwiye gukomezanya n'umusaza rwose. Burya kugira ngo umutoza atanga umusaruro nuko bafite abungiriza bashoboye kandi bashobotse. Uyu nawe ati ubundi amahitamo yacu ni uguhitamo rudasumbwa intore zirusha intambwe, ubundi nawe amahitamo ye abarinda shyikirwa. Paul Kagame, warakoze cyane. U Rwanda dufite rukwiye rudasumbwa intore zirusha intambwe. NGIRENTE deserve it. Imvugo niyo ngiro. Paul Kagame, umugabo uhamye urinda ijambo rye. Ikipe yanjye ubundi niyi, u Rwanda ruradadiye pe. Congratulations once again to our PM. Wow, perfect. Congratulations to PM NGIRENTE EDUARD arashoboye rwose. Congratulations Dr EDUARD NGIRENTE, tubifurije ishya n'ihirwe mu nshingano muhawe. Our winning team is intact. All the best to PM. We love you. Continue to work hard for your country. You are perfect. Wow, that is what we expect as leader. Things we like to see. Ikipe itsinda, he deserve it. Congratulations to him. He is a good worker. Urabyumva neza rwose. Abanyarwanda bose no makuru bayakiriye neza, yewe na babandi bo muri opposition. Urabona kuko nta kujujura, uyu mugabo bamushimye. Icyo nakubwira cyo nimba ari ubwa mbere ugeze hano, kora subscribe
kandi niba uhasanzwe ndagira ngo kandi like unashyireho commentaire kugira ngo algorithm ikomeze gupushinga izi video zacu. Murakoze cyane. Uyu nawe ati nyuma yuko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame agize Dr. EDUARD NGIRENTE Minisitiri w'Intebe, niki kigiye gukurikira? Itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo y'116 dore icyo ivuga. Ingingo ya mbere, Minisitiri w'Intebe ashyirwaho kandi akavanwaho ku mirimo na Perezida wa Repubulika. Ingingo ya kabiri, abaminisitiri, abanyamabanga ba leta n'abandi bagize Guverinoma bashyirwaho na Perezida wa Repubulika amaze kugisha inama Minisitiri w'Intebe. Ingingo ya gatatu, Minisitiri w'Intebe ashyirwaho bitarenze iminsi 15 nyuma y'irahira rya Perezida wa Repubulika. Abaminisitiri, abanyamabanga ba leta n'abandi bagize Guverinoma bashyirwaho bitarenze iminsi 15 nyuma y'ishyirwaho rya Minisitiri w'Intebe. Ikindi, Minisitiri w'Intebe ntabwo agomba kuba afite ishyaka cyangwa umutwe wa politiki abarizwamo.